Andre Anne Kallas, kes on siis Eesti Õpilasesinduste Liidust ja räägib, kuidas see asi siis nende arvates käib. Aitäh. Ja. Tere ka minu poolt. Olen Eesti Õpilasesinduste Liidu esimees. Olen tegelenud õpilastega sellisel hariduspoliitilisel alal umbes 3 aastat. Oleme viinud läbi erinevaid küsitlusi, uuringuid ka digiteemadel. Ja tihti peale küsitakse siis, milline see tänapäeva kool olema peaks, mida seal saama peaks, mida seal õppima peaks, kuidas seal õppima peaks. Ja oleme viinud oma õpilaste seas liikmete, ehk siis samasuguste noorte õpilaste, kooliõpilaste seas läbi uuringuid ja uurinud nende arvamust, et mida nemad arvavad. Mida siis tuleks üldse koolis saada? Kuna maailm muutub kogu aeg meie ümber, siis vahel ei piisa ainult sellest teooriast, mida vanasti siis koolis saad. Eks siis õpilased ise tahaksid saada sotsiaalseid oskuseid, analüüsi ja eneseväljendamisoskuseid, kuna neid on väga vaja ka tulevikus tööl, ka inimestega niisama suheldes, siis oleks oluline. Arutlemise ja kriitilise mõtlemise oskused, meeskonna töötamise kogemus, enda tugevuste tundma õppimine ja arendamine. Et kool ongi ju see koht, kus õpilane õpib nii uusi asju, kui ka tegelikult peaks õppima ennast tundma. Ja selle tõttu, vabandust, väga vabandan, nii. Ja selle tõttu tahavad nad siis õppida rohkem seda, et mida nad üldse oskavad, et edasi elus hakkama saada. Et kui põhikool ja gümnaasium on sellised head kohad, kus õppida seda, et kuidas saada ülikoolis hakkama, saada päris elus nii-öelda hakkama, sest et põhikool ja gümnaasiumil on selline kerge aeg alles. Ja planeerimise eestvedamisoskus, kuigi seda saavad väga paljud õpilased, nad saavad seda ka praegu koolist, et õigel ajal tuleb koolis olla, õigel ajal tuleb koolitööd ära teha, siis nad mingil määral tahavad seda veel rohkem saada. Millised peaksid olema siis need tunnid õpilaste arust koolis, et kust saada omandada sellised oskuseid? Erinevad praktikumid. Järjest enam räägivad õpilased, et nad tahaksid tegelikult kutse kooli minna, sellepärast, et nad saavad sealt reaalselt praktikat. Ja seal on võimalus oma siis nii-öelda eriala reaalselt praktiseerida. Erinevad rühmatööd, sest et seal nad saavad siis üksteisega suhelda, rääkida, arutada, interaktiivsed tunnid, e-õppepäevad, kuna meie maailm läheb järjest enam interneti maailmas ära, siis nad tahavad õppida tegelikult vahel ka e-õppes, et see annaks neile võimalus õppida tundma natuke rohkem siis digimaailma. Vähem õpiku kesksest õppimist, et seda on räägitud ju juba tükk aega, et koolikotid on päris rasked. Ka meie organisatsioon viib läbi erinevaid uuringuid koolikotide kaalumis siis juba mitmendat aastat, kus me vaatame, et kui rasked need koolikotid siis tegelikult on. Ja selle raames oleme siis toonud välja, et kuna tuleb välja, et õpilastel on päris rasked koolikotid, eriti algklassi õpilastel, siis nad toovad välja, et vahel võiks e-õppepäevad olla selle raames. Ja vähem siis õpiku keskset õppimist samuti. Ained peaksid lõimuma, et päris raske on õppida mitmeid erinevaid aineid hästi palju ja need on kõik oma teed minevad, et õpilast arvad, et võiks olla pigem siuksed, et õpetajad veits natukene lõimuvad erinevaid aineid oma vahel. Digiõppe vahendide senist suuremas mahus kasutamist. Nagu ma ütlesin, siis õpilased ise kurdavad, et koolikotid on väga rasked, siis seal tuuagi sisse neid digiõppe vahendeid. Muidugi ei arvame seda, et nüüd läheme kõik ainult digimaailmasse, et me ainult kasutame iPad ja arvutid tunnis, aga et võib-olla siis natuke rohkemal määral digiõppe vahendeid ja natuke vähem siis tavalisi õpikuid. Ja erinevad simulatsioonid. Simulatsioonid on ju võimalus õpilastel reaalselt mingid olukordi läbi töötada, mängida ja teha. Eks siis see annaks neile jällegi reaalse praktika võimaluse.
digiõppevahendeid kooli tuua on aga vahel natuke raske, et lihtsalt järgmine päev seda tuua võib olla keeruline nii õpilase jaoks kui õpetaja jaoks. Et digiõppevahendeid koolis kasutada peaksid olema ka õpetajad pädevad seda tegema, et nad oskaksid ise esiteks kasutada neid digiõppevahendeid ja nad oskaksid õpetada õpilase neid kasutama. Digivahendid on võrdselt kõigile tagatud koolis, et osades koolides juhtub selline olukord, et digiõppevahendid ei ole seal väga palju ja osad saavad kasutada, osad ei saa. Et see tekitab sellise võib-olla natuke halva tund õpilases, kui tema paralleelklass saab kasutada, aga tema ise ei saa. Tehnoloogiad ei tohiks kasutada lihtsalt kasutamise pärast, et see ei tohiks ka muutuda selleks, et kasutame lihtsalt selle pärast, et siis me kasutame. Aga see peaks olema mingi eesmärgi. Näiteks, et füüsikas on ju tulnud erinevaid füüsika ülesandeid läinud arvutis või digivaailmasse, et siis on natuke parem näha õpilaselt reaalselt, kuidas need molekulid seal liiguvad, noh näiteks, et siis võiks olla mingi eesmärk sellel, et õpilasel on näiteks parem omandada seda ainet, kuna ta näeb seda reaalsuses. Digivahendite kasutajana peab olema andma lisaväärtust, et sellest peaks olema ka mingit kasu õpilasele. Et ta ei istu seal tunni ajal lihtsalt Facebookis näiteks, vaid et ta kasutaks seda reaalselt ja saaks seal mingit oskusi. Näiteks, kuidas üldse kasutada digivahendeid, mis on seal digivahendites halba. Et on ju meil ka erinevaid viiruseid ja igast erinevaid inimesi seal digimaailmas, kes võivad meil ohuks olla, nii et õpilased peaksid seda teadma, et mis seal ohtlik on. Kuhu siis liikuda, kuhu poole? Vaikselt minna, et individuaalse arengu toetamine üleüldiselt ka õpilastele, et õpilased tahavad võib-olla veidi rohkem seda, et nende poole individuaalselt pöördutaks, mitte ainult terve klassi poole. Õpetajate omavaheline koostöö suurendamine, ainete lõimumine. Nagu ma tõin siin eelnevalt välja, siis õpilased näevad, et võiks olla rohkem ainete omavahelist lõimumist, aga see vajab õpetajate omavahelist koostööd, et õpetajad oleksid ise väga aldis koostööd tegema, valmis koos midagi tegema ja ennast arendama ka samuti. Kaotada puhtalt faktide tuupimine. Ma tõin siin esimesel slaidil välja, mida õpilased tahaksid õppida, mida nad tahaksid koolis saada ja siit tuleb ka see välja, et ei tohiks enam õppida lihtsalt valemid pähe ja näiteks õppida lihtsalt midagi sellepärast, et õppida, vaid võiks olla rohkem see, et õpilased saavad sellest midagi, et nad õpivad, et neile on see kasulik ka tulevikus. Aidata luua oskus leida ja otsida infot, et siin saab hästi kasutada seda digiõppevahendeid ära, et õpilane oskab ka ise tulevikus leida informatsiooni, et ei oleks liiga talle ette näidatud, kust miski kätte saada, vaid võiks oppida ise, kuidas otsida seda lisainfot juurde, sest seda on tal ka tulevikus vaja. Suurendada digivahendite kasutamise pädevust, et eks siis õpetajad oskaksid kasutada neid, et nad tahaksid neid kasutada, et nad julgeksid neid kasutada ja et õpilased oskaksid samuti ja oskaksid aru saada, mis võib seal digimaailmas siis halb olla. Ja, aitäh kuulemast! Hetkel. Aitäh. Aitäh sulle. Kas meil on äkki mõni küsimus Andreannale? Siiski meil on see ainuke õpilane siin kohal, nii et saab kõike küsida. Vist mitte. Jaa. Kas sa võiksid tuua võib-olla mõne hea näite näiteks oma koolist? Või mõne oma sõbra koolist, mõne kas õpetaja tunnist või mingist koolis kui nagu tervikus kasutatavast lähenemisest või tegevusest, mis on nagu selline, mida sa kirjeldad. Noh, ma ei mõtle nüüd nagu digivahendite kasutamist ainult, vaid ka nagu sellist lõimingut ja aktiivsust ja infootsimise oskust ja kõike seda. Minu enda koolist võib tuua hea näite sellest, kuidas
õpetajad tegelikult proovivad võimalikult palju lõimida omavahel õppeaineid. Näiteks kõige lihtsamad näited on arvatavasti tuua ajalugu ja eesti keel. Et tegelikult eesti keeles ja kirjanduses õpitakse mingil hetk täpselt neid samu asju, mida ajaloos. Lihtsalt õpitakse kirjandust rohkem ja samuti kunsti ajalugu, näiteks õpitakse kunsti ajalugu. Aga kui õpetajad on loonud enda vahel selle, et me õpime neid asju kõiki ühes ajastus, siis on meil kergem. Et kui me õpime näiteks ajaloos renessansi aegseid asju, siis meil on kergem ka õppida neid kirjanduses ja kunsti ajaloos. Ja võib-olla ma võin tuua ka tegelikult digiõppevahendite poole pealt natukene, siis see on füüsika, kus oligi, ma rääksin natuke, et on hea, kui me näeme reaalselt, kuidas need mingid ained näiteks liiguvad. Et on loodud igasugused erinevaid neid programme ja äppe, kus saab õpilane ise näha, kuidas näiteks mingi molekul millest keraldub ja kuidas see siis, mida see siis põhjustab. Ja. Kas on tekkinud veel küsimusi? Ei. Mul tekis selline küsimus, et mis sa arvad, kuidas saaksid õpilased ise kaasa aidata sellele, et nendel õpetajatel ja erinevatel siis organisatsioonidel oleks nüüd lihtsam seda muutuvat õpikäsitlust rakendada ja kõike teha täpselt nii, nagu õpilased soovisid? No meie näiteks jällegi võin enda koolis tuua, et meie ise pöördume õpetajate poole, et me võiks natuke rohkem kasutada näiteks digivahendeid või et oleme ka rääkinud õpetajatega, et kas meil oleks võimalik õppida mingid teemasid samal ajal, kui meil on mingi teine teema, sellega kattuv teema mõnes teises aines. Et õpilased peaksid olema julged ise rääkima kaasa ja koolis siis, et õpetajatele soovitama, et kuidas mida teha ja aitama ka õpetajaid võib-olla, et kui soovitama õpetajatele erinevaid võimalusi, kuidas mida teha. Et vahest tuleb välja, et õpilased on võib-olla siis digiõppevahendite kasutamises pädevamad kui mõned õpetajad, et siis võib-olla natuke julgustada neid õpetajaid, et võime rohkem kasutada.